Merheba. Hûn dixwazin bikenin. Hûn dixwazin rûken bin bi hevalê xwe, bi dostê xwe, bi malbatê xwe, zarûzêçê xwe. Hûn ê ji xwe re dilê xwe şa bikin, dîlan bikin, govend bikin, strana kurdî gelek baş guhdar bikin. Îsal sersalê Îsvîçre Basel hevalê min, dostê min, kekê min. Cihê wî gelekî kalîte û xweş, Bayram Şenpinar Özlem Düğün Salonu, Îsvîçre Basel. El wê dera me, bawer im hûn jî werin. Bu yıl yılbaşında İsviçre Basel'de Özlem Düğün Salonu'nda sevgili dostum abim Bayram Şenpınar'ın müthiş salonunda Özlem Düğün Salonu'nda gülmek için, eğlenmek için beraber olacağız. Hep beraber Özlem Düğün Salonu'nda olacağız. sizleri seviyorum, sizleri bekliyoruz yılbaşında unutmayın.